Эрзянь раськесь, пингеде пингес! Так, ялгат, сюкунян, тынь кемекстынк эрзянь ойменть. Ней, инялдан, косо кунды кортамо эрзянь тевтнеде, кодамо эрзянь ёжось, атянь эземс, ки алкукс эрзя, ки мелявты, арси ванстомс эсь прянзо и раськензэ. Ютадо оно тов, атянь эзем каршо. Шумбрат улить ялгат, мон Сыресь. Эзимизь маря Сараношсто, марясамизь Киевстэ. Неть валтнэнь Пергуш инязорось ёвтнизе Кевошсо од инязоронть инаугурациясонзо. Валтнэ ульнесть алстамонь. Сундерьковонь кевейксэте чись Пиргуж инязоронть чачома чизэ. Кулось сон умарьковонь комсьвасенце комсьомбоце вестэнть. Ормапанема кудонь реанимациянь пельксэнзэ. Кияк а соды, кодамо чассто. Истя вансть мельганзо. Ней неть весе тевтне вишкат, кулось ине эрзя. Аламот течи путыть алкуксонь питне Пиргуж инязоронтень. Эрзянь тевтнес сонзэ каявксонтень. Улить тувталт, кие пели, кие аламо эсензэ соды, кинень а мейс арсемскак сонзэ тевтнеде. 24 иестэ, васенцеде меельце пингетнень перть, атянь эземесь кочкизе Кшуманцянь Пиргужонь эрзя раськень инязорокс. Раськень озксось аравтызе сонзэ тевень ветямос-кортамос эрзя раськень пельде. Сон аволь истя кугодявсь те таркантень. Сон ульнесь сетнень ютксо, конат вельмевтсть эрзянь койтнень, эрязасто кильдевкшнесь эрзя мастор кулялопань нолдамотнес сравтнематнес. Сон ламо иеть ульнесь эрзянь келень идемань лезэпаргонть прявтокс. Котонь кирда Пергуш инязорось тердсь эрзятнень раськень озксос, конат пурнакшность вете-сисем тёжа ломанть. Эрзянь парсень ялавонть ало эзть визде кортамо пшкадеме Тултаевтне-Меркушкинтнэ. Аволь эрзятнень вечкемадонть, аволь Путин Здуновтнеде седе пек демократиянь койтнень нежедемадонть. Арась. Минь ульнинек седе виевекс, секс сынь пельсть эйстэнек. Ней Московонь идемевстне минденек а пелить. Локшосо прякасо налксить, кучить ломатнень куломат. Вардо-ёжов мордовканть мельга лемдить минек коцтонь парсенть фашистэнтекс. Арась, кирдивиесь эзь виевгадо. Визькстэ мелгадсь. Истя. Церемониятне ёртынзе. Истя. Минь лавшовгадынек. Минь карминек эйстэнзэ пелеме. Кирденть виезэ минек пелемасонть. РФ-нь граждантнэ пелить эрямо эсь масторсо, кавычкат. Пиргужонь калмамо састь пельсядошка эрзят. Мейсь аламо? Тувталось пелемасо. Арась, кияк эзь карда. Ансяк весе содасть, мелят сёксня, 84 иесэ инязорось ульнесь сетнень ютксо, конататнень пиже вене ноцковтызь удома таркасто, ускомга Саран ошов, Ботевград пень 80 А кудонтень, ФСБ-нь пизэнтень. Истя, кода 89 иесэ Нуянь Видяз лелянть, неть кевкстематнесэ нарьгазь 20 эрзятнень ютксо чумот арасельть. Кирдивенть арасельть кодаткак тувталонзо истя ветямс эсь прянть эрзятнень марто. Ломатне содыть, течи кирдивентень а эрявитькак кодаткак тувталт, истожамга ломаненть. Секс пелить. Истя ульнесь ютань пингень 30 иетнестэ, зярдо НКВД репрессиятнесэ нарьгась чавсь Мордовиясонть 30 тёжат 882 ломанть. А весе ловоськак, лемриснесь апак пешта пезэнзэ. Чекистэнь кедьполакстнэ кекшить видечинть неть чумо тевтнеде. Пергуш инязорось ульнесь ине ломанекс. Сон маштыль арсеме кирдий койсэ, стратегиянь лувсо. Ламо иень перть ве мельсэ аштицятнень марто сон ванстась эрзянь штатолонть толонзо. Эзь максо сезевемс эрзя раськень айгемань рисьментень, кона ульнесь ушодозь Маринь Кемалень кабинетсэнзэ Пионер вайгель журналонть редакциясо. Тосо, 1989 иень чадыковонь сисемце чистэнть пуромсть сеть, конат чарькодсть, сась эрзя раськень идема шкась. Тосо ушодовсь эрзя раськень келей айгемазо. Эрзя айгемантень малазонзо чиезь чийсть чиновниктне, капшасть принять участие. Зярс весе организациятне, вейсэндявкстнэ эзть понго чиновниктнень кедест алов. Весе, Рябова Анатолиень лемсэ эрзянь келень идема лезэпаргодонть башка. Эрзянь мастор кулялопадонть башка. Пергуш инязоронть ве мельсэ аштицятнень марто пансесть вановксост кисэ. Кавсть прокуратурась снартнесь кулялопанть пекстамонзо. Эзь лисе. Эрзятне маштыть кирдеме вачкодеманть. 75 иесэ атянть пекстызь милицияс, а нолдамга сонзэ валонь ёвтамос Афунонь шабаш промксонтень. Милициясо сонзэ куродызе гипертониянь криз. Пиргуж инязоронть лангс узыявтыльть тескень прессанть. Московонь холоптне лемдясть сонзэ ошонь превтемекс. Пиргуж инязорось ламо содась, кувать эрясь, эрьва мезде чарькодсь. Кода арсят, лисевель а лисевель сонзэ лиякс эрямс? Улемс чиновникень ялгакс, укшномс мартост равга иневенчсэ, ойсемс мартост столь экшс лувтомо смусттеме мордвань промкстнэсэ. Лисевель. Нама, лисевель. Ансяк арасель сонзэ истямо мелезэ. Секс сон лиснесь мордвань промксонь ютавтома кудонть ваксс, косо кепедькшнесь Кундатано Альберт Разинэнь лемензэ плакатонть. 2900 иестэ атянеземесь инязоронзо марто чарькодсь, эрзя раськень айгеманть малавгады пезэ. Кирдивиесь весе вийсэнзэ снартнесь маштомо аволь ансяк эрзянсенть, а рузонь весе айгематнень. Вешнемс компромисст, консенсуст смустесь арасель, кирдий масторонть каршо вийсэ стямось лезэ а кандоволь. Кирдивиесь маштовлизе весементь, мезе кадовсь. Ламот састь мельс, а мезть теемадонть. Ламот. Пиргуж инязордо башка. Сон тердинзе атятнень кочкамс од инязоронть аволь Россиясо эрицятнеде. Лиякс меремс, кандомс эрзя раськень айгеманть прявтветикуронть лия масторов. А сатовольть эзэзэнзэ ФСБ-нь кедтне. 2900 иестэ атянеземсэнть кемгавтово вайгельсэ кевейксэетнеде кочказель од инязорось. Те ульнесь Боляень Сыресь. Истя, нолдык, араськак чумом, савкшны мондень эстень кортамс. Украинань гражданин, Украинань ушманвийтнень подполковник, рузонь Украинань тортингень ветеран, кеместэ аштиця эрзянь националист. Ламонень атятнеде неть регалиятне эзть вечкеве. Ансяк эрзя раськень кисэ венькстямочись ульнесь эмоциятнеде седе виев, секс атятне инязоронть кочкамсто састь виде мельс. Виде мельс самось чарькодевсь нейке. Раськень озкстонть мейле Эрзянь Мастор кулялопась, кода эрзянь келень идема лезэпаргоськак, ульнесть рейдерэкс нельгезь Московонь кирдивиентень лездыцятнесэ. Течи фондонть, течи фондось, конань полавтозь лемезэ, кода кулялопаськак, эрязасто важодить раськеайгемань имитациянь тевсэнть. Мелявтомаст вейке, кода туемс мельс мордвань чиновниктненень. Пиргуж инязорось теде содась икелев ванозь. 2900 иестэ эрзя раське айгемась лексезевсь весе мештесэнзэ. Течи эрзя раськесь вейкине финно-угрань мастортомо раськетнеде, конань ули кирди юрозо. Промкс, атянезем, инязор, виде куро. Кирдиюрось вети тевензэ эрзя раськень кочкавиця куротнень кочкамодо важодемадо койлувонть коряс. Койлувонть, конань кемекстызе атянеземесь. Вейкине раськетнеде. 2920 иестэнть эрзянь инязорось ёвтась вал ООН-сонть, эрзякс ВРО, Вейсэндязь раськень организациянть, Ундокс раськень форумсонзо. Эрзянь келесь гайнесь тосо васенцеде эрямопингесэнть. Инязоронть секретариатозо теекшнесь синхрононь ютавтома эрзянь кельстэ англань кельс. 2925 иестэ Эстэнь масторонь Отепя ошкесэнть эрзятнесэ ютавтозель промксось, кона кемекстызе резолюциянть, Эрзя масторонь территориятнеде кордонтнэде койлувонть, ине тешкстэ ине мородо койлувонть. Эрзя раськень айгемась Олячив раськень лиганть вейкесь юровтыцятнеде. Лиганть тёкшмелезэ эрькев, эсь мельсэ демократиясо эриця мастортнэнь стявтомась. Течи эрзя раськень айгемась пек виевгадсь. Течи эзэзэнзэ совицятне эрить аволь ансяк Россиява, Украинава, весе мода масторганть. Эрзя раськень айгемась теевсь а изнявицякс. Мельнята, натой зярдо такинь маштсызь, истожасызь вейкенть организациятнеде, теке кадовить сеть, конат поладсызь эрзянь тевенть, кона ульнесь ушодозь Пионер вайгель редакциянь кабинетсэнть, 1989 иень чадыковонь сисемце чистэнть. Зярдо а саволь виде мель сатянеземесь, 29 иестэ, мезеяк эрзя раське айгемадонть течи а кадовольгак. Эрзянь промксонть резолюциясонзо колмоце пунктсонть ёвтазь: эрзя раськень ванстомазо, касомазо, раськень экономикань, политикань лияткак мельтопавтоматне максовить эрзянь раськентень ансяк эсь олячисэ эриця эрзянь масторсо. Течи эрзя раськень айгеманть сехте покш кармавтоматнеде эрзя масторонь стявтомась. Промксось неи эрзя масторонть олячисэ эриця, мельтопавтомань ванстыця, демократиянь кирдий масторокс, Федерациянь Республика Эрзя Мастор. Истя улияк. Сы шка, зярдо Саран ошсо стявтсызь Пиргуж инязордо ледстнема кевенть. Стявтовить ледстнема кевтне эрзя раськень лия ине ломатнененьгак. Пургас инязоронтень, Несмеян инязоронтень, Кузьма инязоронтень, Рябовт лелят-ялакстнэнень, Кулдуркаев Яковнень, Йовлань Олонень, Надькин Дмитрийнень, Тикшайкин Александранень, Олёшнень, Аношонь Тумайнень, Ледяйнень, лия эрзятненень, конататнеде течи минь истолтынек. Сы шка, зярдо чадыковонь сисемце чись карми яволявтозь инечикс, конань кармить лемдямо раськень вельмемачи, рузокс День национального возрождения. Сы шка, а течи кундатано Пиргужонь лемензэ. Кундатано эрзянь эрьва героенть лемензэ. Эрязо эрзя раськенть ялгась. Пингеде пингес.